Oddio livello 100 100 livelli deadrun 100 dollari in price check youtube for di posso vincere 100 dollari questo lama vediamo se l'opera cosa trovo dentro un kaiser cuore ok step one step 2 ho già fatto due livelli ragazzi tiè quattro sì perfetto oddio raga faccio così poi faccio così sì ok il ghiaccio non mi piace non mi piace il ghiaccio balla balla sì dovevo farlo tutto di fila non ho neanche ancora capito madonna saluto dio l'ho preso ma ma c'è il coso qua ma vaffanguore c'era la fregatura sotto ancora ma questi qua mi piacciono va bene va bene sì sì mi piace no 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 non ho capito salto salto e risalto checkpoint scattano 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 ok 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 oh yes 13 ce la portiamo a casa sono un decimo della sfitta salto salto ok queste stanno filando troppo troppo facili questi non mi piace qua c'è infatti lo sapevo no ma è grasso questo ninja non salta sì sì no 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 se vado avanti di sto passo finito finisco tra tre giorni oh oh santo dio santo no no troppo troppo salve me ne vado salve non so che livello sono no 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 vaso velocissimo ok ok Madonna mi sta facendo sboccare questo Ok Madonna santo dio Non mi piacciono i cornicioni Non mi piacciono i cornicioni Ok ce l'ho fatto a primo colpo Oddio ma quanto sta laggando Ok le jamborine Che livello sono per favore qualcuno me lo può dire Oh madonna santo dio Quindi non piacciono i miei L'ho fatto a caso A caso a caso l'ho fatto A caso l'ho fatto Me ne vado di qua J.Dot Non ti senti odio Tutto il cuore veramente L'ho preso L'ho preso Dove sto andando Oh madonna Mi frego sempre con questo Sì Oh sì Sì Quanto mi piace andare veloce Sì Sì vado Vado col ghiaccio In coppa No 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 Curva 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 Dove sono andato Perché c'è ancora il ghiaccio Se ho ancora il ghiaccio E vieni Sono l'unico stronzio Sì sì Mi piace rimbalzare Oh yes Ok Già non mi piace più Ok precisione No I cornicioni I cornicioni I cornicioni What's up What's up AHHHH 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 Cosa c'è il point più importante della mia riccia No Oh, jumpery, no? Oh, yes Oh, no, prendilo Ho preso il numero Grazie, numero, mi hai salvato Numero, grazie Numero 60 Ho bisogno di silence, please Qua che casca la... Non scatta Non scatta Adesso ve lo citavo io pure, eh Oh, yes Oh, yes Un po' di ghiaccio per me Aia, che male mi ha fatto Aia Aia, strunzo No, no Non mi stare Vaffanare, no No, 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 no Non passerò mai Qui, non puoi passare Ok, posso passare Ok, devo far così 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 E poi Madonna Padre Maro Ok Ok Ho capito che non li devo toccare Questi Oh, 70 70 Oh, my Dantina Ok Che faccio Ok, già Perché non si toglie Sto ghiaccio Niente Madonna Saranno i 30 livelli più difficili della storia E dei tutti i livelli mai creati E io che mi lamentavo di Crash Cioè, Crash veramente a confronto è Bazzaccole Ma dove vado Prendrò la rincorsa Potentissima Oh Ah, è passata la rincorsa Salve Per il vostro checkpoint Tiè, ti ho fregato Ho fregato il sì No, ho ancora i corticioni Basta i corticioni Basta What's up What's up What's up Non salta l'ultima Non la salta Non c'ho le forze Questo ninja grasso Sì Non ci credo Ottanta Sì Ottanta Ottanta Sì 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 Vedo quasi la fine del tuo quadro Sì Uh No Cioè, mi mette proprio Dura proprio la mia Psicologia Perché qua ci sono Oddio Oddio Pazzesco Qua devo fare così Sicuramente Faccio un po' così Ho capito La tecnica segreta Ma vedi che È proprio strunzito Oddio raga Il livello finale Oddio È un sogno Veramente Che devo fare Devo Sparare un po' Morolla Oddio ma Ci sono i zombie I zombie Via zombie Bravo Lory Non ho capito Che Che Cappero Devo fare Devo sparare Bumarolo Devo sparare Devo sparare Ah sì Si rompe Bumarolo Uguale Non cambia niente Si rompe Bumarolo Devo romper Bumarolo Devo romper Bumarolo Ho rotto Bumarolo Ci mori Sti zombie Abbiamo finito Mi state Dicendo questo No Ma Ho visto Un rotolo Di carte E' genica Andate via La carte Oddio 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 Si Vedetemi a schiaffi Pure Mio Dio Se siete Dei masochisti Come me Fatela Dopo Un'ora E un quarto Ce l'ho fatto Eh sì E' stata l'ora Un quarto Più difficile Della mia vita Penso Quindi ragazzi Se anche voi Siete dei masochisti Lasciate un like Fate anche voi La sfida Fatevi sapere In quanti giorni Riuscite a finirla E noi ci vediamo Al prossimo video Bello E noi ci vediamo Torniamo